Ehón fura duniyair mazé ekkán vidiyo kintu bicí zobordos vairel ór. E hotá yían kiyén hoilé, Amerikár mazé uggúa Tiktokar maiyafuaye ze hodún Kiriscanor jac asé, añárattú zeén mosíd, ítarattú jac. E jac ottú uggúa fuallá bóliyoré dudór modot maiggé. 24cán yátoba 26cán jac ottú modot maiggé hór. Mogor ekkán jace yó modot nógoré hoódde. Las las zaiyóre Kiriscanor maiyafua íbaye musólmanor mosídor mazé kól goijjé dudólla bóliyoré. Tói tarfor mosídottú yó eggúare maná nógoré modot goijjé. Ziyánor zoriya kintu musólmanor nam social midiyar mazé fura duniyair mazé tarif loiyóre boni zargói. Añárattú e vidiyo asón bicí dorhar. Tóile e hotágan hontú cúru óiye sai. Amerikár mazé uggúa mochúr Tiktokar asé, zar nam óiyede ki Nikali Monroe. Ibáye ekkán ham goré, yían óilde ki, foñtór mazé honóggúa manúic zodi córaf háiyore fori táikke dé óile, biyaram loiyóre zodi honóggúa manúic duk fadde óile, hána fina loiyóre zodi honóggúa manúic duk fadde óile, e manúic íbaré kintu Kiriscanor ze hodún jac asé hoiyúa, fuzagór, íinor mazé difeça kiyá, aksar íinor mazé kintu éilla éilla mojburani manúic íinoré modot goríbolla bóliyoré dhoilla bodhoilla sódka zari ókkol de. Zeén niki honóggúa maincé hána fina hái nofarer, tóile ére zailé hána fina hái fare. Ítara nize baze modot goré. Tói ze sólor mazé yá guáiye éilla maincóre hélp goré, íbar nozoror mazé bar bar éilla kes aiyédde, ze maincóre yá guáiye jacor mazé difeça, kintu becbák manúic kintu wafes wafes fíriya aizagói. Tói ítara honó hána fina honó modot nofaiyoré. Tóile akír ze sólor mazé yá guáiye difeça de manúic ín modot nofaiyoré aizagói, e sólor mazé yá guár dilor mazé ekkán kiyál aiccé dé kiyén hoilé, duniyair mazé ze hodún dórmo asé, dórmo íinor mazé sódka zariyar hotá de leikké, ezzonoré ezzone modot goríbolla bóliyoré hotá hoiyé. Mogor eré hás torfe hon dórmoye modot goré dé, yían saibólla bóliyoré yá guáiye boóut dórmoré target goijjé, zeén niki Kiriscanor dórmo. Yárfore yá guár targetor mazé aiccé dé ki Islamor dórmo. Tói jac iíne zettót modot nogorér yá guáiye ekkán plan goijjé dé ki, aññí eggúa fuar maa boniyoré Kiriscanor ze hodún jac asé, ítarattú modot magiyúm, ítara dene saiyúm. Íba nize baze uggúa eksperiment gorédde yá. Kiyá dórmo aijkal cóo cóo dóri né náki eéne mukór uottú hoóde dórmo asé né saibólla bóliyoré. Kiyá yá guár andacá motafek dórmo hoóde íin cóo cóo dórir rasta boni giyói. Ítara mukóttu hoó mogor honóggúa gorib maincóre, komzur maincóre modot nogoré dé éilla hotá yá guár dilor mazé fori giyói. Yían tes goríbolla bóliyoré yá guáiye uggúa fua oinno zonottú loiyoré, e fua íbar hana fúnaiyoré 26cán foijjonto Kiriscanor jac ókkoloré kól maijjé. Kól mariyoré fua íbar hana fúna. Na, añár fuawá eén ferecanir mazé, aññí honó hána fina hábai nofarir, añár fuawáttu eén eén dud dorhar. Ziínoré bebi formula bóliyoré hoór yá, tóile éilla dudór peget ókkol maga cúru dóijje modot ísafe. Tói éilla lagatar 20yánor uore jacor mazé kól maijjé hoódde modotollá bóliyoré. Mogor ekkán jace foijjonto e maiyafua íbar fuallá bóliyoré uggúa dudór bandi modot nógoré hoódde. Tói modot goillé ki gorá foribó? Dhoilla bodhoilla rizen ókkol bóle dahá foré. Zeén niki habos diya foribó, kitafor mazé signicar menten gorá foribó, dhoilla bodhoilla zoruriyat ókkol daháiyoré honókkán modot nógoré hoór. Tóile yárfore yá guár nozoror mazé boni giyói dé ki, Kiriscanor ze eggúa jac asé, Kiriscanor ze hodún dórmo asé, ére bútore becbák jac ókkolor ham ehón ki ói giyói, cóo cóo dóri boni giyói. Ítara muké hoóde mogor hélp nogoré. Tóile tarfore yá guár next step giyé dé díyan hóikka giyé hoilé, ehón aññí musúlmanor dórmor uzu zai sai. Honó musúlmanor dórmor mazé yó ódode éilla harbar solé né. Eén hoiyóre ekkán musúlmanor mosítor mazé imam sáf uggúare kól maijjé. Ze sólor mazé imam sáf íbaré kól maijjé, é sólor mazé maiyafua íbaye nizor dukkór cúkkor hotáre fuáic cúru. Zeén niki añáttu uggúa fua asé, aññí dud hábai nofarir fuawáre, yíanor zoriya aññí thiañ foicá loiyóre bicí muckilator mazé así, tóile añár fuawálla kissú dudólla bóliyoré modot goró na. É sólor mazé moloi sáf íbaye honó zat nosai, honó dórmo nosai, eré kintu maiyafua íbar baccálla bóliyoré dudór peget di feçáiye. Tóile yárfore maiyafua íbaye e vidiyo iín beggín social midiyar mazé, Tiktokot, Facebookot, Instagramor mazé, hár ekkán social midiyar mazé vidiyo iín saplai gorá cúru goijjé. Ze vidiyor mazé íbaye hoitó saádde ki, ehón Kiriscanor ze hodún jac asé, ítara dórmoré cóo cóo dóri banai félaiyé. Ítarattú honóggúa maincé konzur ók, yátoba muckilator manúic ók, honó torika motafek modot nofa. Mogor é tulana loiyóre zodi añára Islamor dórmor ze hodún mosíd asé, é mosídor imam sáfottú honókkán modot mailé mottor fair, E bidiyó iínoré socel midiyar mazé aflód gorá cúru dóijje. Ze sólar mazé musólmanor dórmor ze eggúa than asé, insánoré insáne modot goríbolla bóliyoré ze hodún Kuranor ayat hoiyé, ze hodún Allar nobi Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame insánoré ezzonor modot ezzonoré goríbolla bóliyoré dórmo nosaiyó, rong nosaiyó, eindilla hotá iín zettó socel midiyar mazé sáfalaiyor istóri ókkolóre maincé estadi gorá cúru goijjé. Tóile yárfore Kiriscanor ze hodún padiri asé, dórmor gorór ítara, zeén néki maiyafua íbaye oinno eggúa baccaré loiyóre bóñt diyoré añáráttu ziníc maiggé, dudór modot maiggé, étolla bóliyoré añára íbaré nódi dé. Éilla dhoilla bodhoilla torik ókkol dahár. Hoité hoité eén foijjonto hoódde, íin íbaye musólmanor honóggúa lidhar loiyóre mocuwara gorónor fore éilla goríyoré añárár dórmoré tole féládde. Dhoilla bodhoilla rizen dahár. Mogor ze súlar mazé Jocor ze hodún zimmadar asé, é súlar mazé íbaye ze hodún bidiyó ítarallói kol goríbar cómot mazé, hotá hoibar cómot mazé rekóding goijjé, hár uggúa bidiyó kintu socel midiyar mazé sári diya cúru goijjé. Hár uggúa bidiyó socel midiyar mazé sáfalai gorá cúru goijjé. Ziyánor zoriya kintu oinno oinno dórmola asé, ítara yián hoitó saádde ki, Kiriscanor ze hodún Joc asé, ítara cóco dóri gorédde, bisnes gorédde, ítara honó súab nosíne, ítara honó dórmo nosíne, ítara honó ar zonoré modot nogoré, bólke ítara mukóttu hoóde. Toi é túlona loiyóre kintu musólmanor dórmo, musólmanor rahámot barik óigiyoi, kiyólla hoilé musólmanor faácthík uggúa imam sáforé kol maijjé. É sular mazé imam sáfe honó dórmo fusár noloó, íbaye zeilla modot saiyé éilla diyé. Doonor zoriya kintu musólmanor zeggúa dórmor nam asé, musólmanoré ze hodún cíkka diyé Allar nobiye Kurane, íinoré fólo gorédde, manedde yían buzá giyé. Toi musólmanor dórmor sombónde hotá, musólmanor dórmo loiyóre kiyólla hotá hoór hoilé, zeén néki onorá toó hoói faró, western kóntrir mazé uggúa bonnai sáfalai goijjá asé dé ki, Isalam ze uggúa dórmo asé, dórmo boinná íba tolwaror bol loiyóre óiye dé. Tóile éilla bonnai sáfalai goijjá kintu musólmanolla bóliyoré fura western kóntrir mazé bonnai asé. Mogor éilla bonnaiyola dórmor maincé eén ham keéne goré hoiyóre mocúr ódde yá. Mogor ókkota zodi hoitó saidde óile, ehón western kóntrir mazé oinno oinno maincé kintu buzer. Musólmanor dórmor mazé sódka zariya, ezzonoré ezzone modot gorá, íinor sombónde ze talimat diyé, íinor sombónde ze hodún manibólla bóliyoré hoiyé, mosibotor thaimor mazé ferecanittú uddár gorón. E hotá iín ze musólmanor kitafor mazé, dórmor kitafor mazé hoiyé, eilla hotá kintu oinno dórmor mazé bicí hom parsenthej hoiyé, nóhoóde nóhoiyé. Uggúa baccaré modot gorónor zoriya, uggúa baccaré dud doonor zoriya, fura duniyair mazé kintu musólmanor zekkán norom dili asé, yíanor fisé zekkán rizen asé, yíanoré hár dórmor maincé kintu estadi gorá cúru goijjé. Ze estadi gorá motafek kissú kissú Kiriscan ókkolé oinno oinno ze hodún dórmolar manúic asé, ítara foijjonto yián hoódde, musólman ze hodún asé, ítara sódka zariya, ezzonoré ezzone modot gorá, ezzonoré ezzone muckilator mazé bazíle hélp gorá, ei hotá iínoré ítara bicí mane. Dórmor kitafor mazé ze hotá hoiyé, e hotá iínoré ítara becá bicí fólo goré. Kuranor mazé Allah subhánahu wa taalaye insánolla bóliyoré ki hoiyé, honó uggúa manúic zodi tuáñttú modot magedde óile, íbaré zodi tuñí modot gorí nofaródde óile, íbaré fáñcai, íbaré mockari nogoijjó, íbaré thec nomaijjó. Bólke íbaré eén cúndoijja goríyoré hotá buzái do, ziyánor zoriya yággua tuáñr loiyóre mon hóraf nofan, tuáñr loiyóre guccá nofan goríyoré zaigói fare fán. Tóile Isalamor mazé sódka zariya modot gorá hoóde yíanor eddúr tokka yá. Zorurotmon maincóre kintu modot gorí faribá. Tóile kitafe adde Kurane Allar hókume iín hoódde yá. Étolla Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame muúmin ókkolóre ki nosiyót goijjé, musólman óiba, muúmin óiba, zen tarár hátottú adde mukóttu, yáni zubanottú honóggua muúmin báiyain noduk fafán. Óiba muúmin noó, zen taráttu honóggua maincé fáida tulí nofare. Muúmin óiba, zen tará ar zonolla bóliyoré bálai boni fare, fáidaola boni fare. Ar uggúa mochúr hádisor mazé yián foijjonto aiccé dé ki, honóggua maincé zodi honóggua maincór mosibotor ferecaniré zodi dur goré dé óile, Allaye yágguar ferecaniré yó akérotor mazé dur goríbou. Tóile hísthori yiánor eriya, musólman ókkolór norom dili yiánoré fura duniyair mazé sáfalai gorédde bidiyó ibár modotor zoriya, hísthori yiánor modotor zoriya. Mogor Kiriscanor ze hodún Joc asé, ítarattú kanun fólo goitté goitté, sistem fólo goitté goitté, zen taráttu modot faibar asé, ítarar modot boóut duré zagói. Ze súlar mazé modot lage, é súlar mazé modot nofa. Tóile étolla hoitó saá dé ki, honóggua maincé zodi bála ham gorédde óile, íbar bálair zoriya kintu musólmanor nam baré dé. Étolla Allah subhánahu wa taalaye Kuranor mazé ki meséj diyé insánolla, tuáñrar ze hodún súab asé íinoré aññí tuáñrar niyotor amal loiré mafiyúm dé, tuáñrar niyot loiyóre mafiyúm de. E bídiyo ibáttu kintú añára zobordós ekkán meséc cíki faijjí, fúni faijjí. Allah zedúggún insáaniyot asé ítararé eilla bála bála báfibolla bóliyóre toufik ata formók. Amin. Assalamu alaikum.